محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Прочитай еще раз, вон тот сейчас откроется, смотри до конца. Вот этот, вот этот, вот этот. Вот этот сейчас откроется. Аллаху Акбар, Аллаху Акбар. Аллаху Акбар, Аллаху Акбар. Эшхеду ан ла илаха илляллах. Эшхеду ан ла илаха илляллах. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على